Iname, dolung kídíng, Hana rolu, ngolu Pangkang rolu nge nolu, ong maku emo adonem. Airu, gumdung, Pangkang gumdung hoi nanom. Airu emido, nolum Hana takamem ngolu. Siko gumina ane gumina, gumina dia mari mitu namok so, hoi na pangko, hoi na ongan. Bebon gitu namok iname. Beda belo nolu. Beda belo nolu. Duk tokli ko kala hata ko Pangkang gida ko kurang nolu aina iya. Nolu ngo on kumlik du. Widi hilangka ngo. Mem bemlu enam de. Ngolu Siang, Upper Siang, ngolu 2012 delok ibom hilang ila. Delok 2012-13 delok kemut Itanagar enna hima. Dam lega him ngolu. Ima ro de, ima iro ro ngolu ibom hinam ngolu bot. Kedu na mane yego lega nge him. Tak. Siang district ke, boti bom nama iname, dem ngol ida komang lutinang kamang, notonge kai, ngom MLA bonai langka dem ngom mane nolum final dem. Kaboy, iname, bonai nam, bonai mana de public ngol iname, dem ko. Koito, aido, iname, nom bonama ida komum nom umteme. Ngolum area him aya langka, ayem aya hilangka, nokom atele ye kom angumang, iname. No MLA pama ye melokom. Nolum kanggur laika, dolung menggur laika, dam him ngolu imo maye, iname dam lega him ngolu dadi ye, duk ke medung, iname, no kanggur laika, no ngokum name. Delokke ana Pangkang dolu. Ara agom gomno melieke. Tani yego holo. Nolu ngolu. Huage public made. MLA em kom ngolu puina, MP em kom ngolu puina. Public ngolu bulum botte eru imone public ngolu bulum. Ase mone unun mone lega takam public ngolu yegedu. Public ngolu jitai biye mone bulu ilai jitai biye bimang bulu ilamai iname. Dem nol takam kom kien hidu. Iname bulu in a ngolu. Ngok luku bom name. Ngoluk pangin bole holo ye BJP ticket pai de. Bude bima ka ngok luku bom name. Bua ge tan name hi, bu ai hi. Luo hi kai, hi kok at pitung, NPP lok bu hai, NPP lok hai. Iname, delo, ako regional party khado kom te ngoluk muiname, iname ngo, bua ge bulu. BJP ticket claim ne mido momo kadung tatung, present MLA, Tapang Tamut, Taku Jera. Iname ngo bulum kom ludung, mane ngo nolu public em kom ludung, bulum kom ludung. Ngolu, public e ngok luname. MLA ha ena de mane ticket kona bo ngol toya maju. Ngok kera ke mane muiname. Ye ami arabita. Ye mane regional party ko, mangkok independent ko hala mane ngoluk. Ami takame, mubom lubom hename, bu ami bu, ngolum. Mango kabo ye, ngo ibu em nuna ami kai men ngol public e. Budem leko bila jukam ngo kera ke ngo lubom hename, iname ngo. Wak ka beloge. Ticket, ngo BJP ticket em hai, pai men hai, ha mai nuna kede dem kom ngo mane. Toti maju kam, dodo takam don ngo kumdu. Ngolu mai huak, ngol public ngolu mai huak mane, bottene. Ngolu MLA pe ho lagi man, ngol MP pe ho lagi man, ngol minister pe ho lagi man, ngol budem, ye mere budem bien, bul botte do iname public ngolu ka hatiar kadung, ngolu huak ge. Kada main a, public ge. Hiada mem iyem lunem. Budem bi alame na ngol Pangkang kumku biya hu angulu idung mi ke. Ditak ko alame lo. Donation la kole kole lo luin lingum la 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 ngolu. Homesa mane ngolu ko sa kadu. Dok ke lor to ngom ngolu tina kendu. Ngom name. Ngola ayem gor hidu. Ngola ayem mane ngolu aye tek takir hudu yem. Kale te takir hudu hito ka olum hidungku. Dem ngo ihidu. Iname ngo nolum takame kumdu. Hekena leader em. Ha. Ngom. Melík katoye. Ngo ibo duna ami em mane ngo nolum pangka takamem kumjo takamem kumdung kaju ngol takamem hai komdon hai kan ami em. MLA bonai kala ju lira ino kala ju mane nolum takamem hai kumdu. Pangka nolum ya. Iname ngo iname ngo takamem mane nolum bulum ludu ngolu pangka nolum ngo ngap abang tak ahilo. Hilo bí MLA inam loke kom hilo bí hon pangkang ngolu pangkang kemang lungun dung. Lungun kolo bí agom aru ke luduk inam agom aru lunam hem ngo. Helu re mo lajo ka hem re mo lajo kam bí ngo bí duk inam ngolu. Angana hola 24 hola bí MLA pa mo lajo ka agere ailo gere mo lajo ka inam ngo. Ngok kanam lo MLA reddine hayem laludung. Yetonam delokom hame kato, huakom hayem ludung. Iname he jamo abu ho. Inam ka ngolu puja dobone am yebo he du. Iname he hini harando la ngolum he nolum ngolum takamem. Mingmo pela kamin himonam he. He nolum ngolum takam ka airu mingke nam ati ko ijong. Delo rongem abu name, he anabu nuname, tawabu nutu, hakal yang luken mang, ngo nuju ya. Iname, kibo gumine, ane gumine, nyobo gumine, rongkung gumine, nom gumin bale batak rikdung. Hoin bale batak rikdung, yumho bale, laho bale batak rikdung. Iname, nom ngolu huyum hulo, gumin yaye, gumin mamiye bali dung, dati mamiye bali dung namoko. Agam tori kedo. Inam nam nam kom kamo maye, pangka holo. Along, delo logida kukom, mane no har lagi he. Dem de. Delo longan dolung kiling. Atia haido. Leader quality em kai lagi do. Ngok pangin bola leader takam em ngok hadung. Ina mahini jamo sare hadung abu hi. Ina mahilo ke bige nge nge habado bala hi kana me. Hi number 1 no endo. Hei na ami eme. Ngolu him bur bimanam de. Nolu ngolu ge. Huye pithi nam lo roye. Iye ngok kanam lo, pangin bola hol number 1 no hi, abu hi adum. Him ngolu. Pagla MLA, aran dola MLA em patom lulo e. Itanagar gida lo, buntumi neko e, hingge bola e, non molong neko e, hingge do emla, non ngol takam e. Mupe lagi do. Bí ngolum ayangem bidung, ngolukom ayape lagidung. Bík ayangem kadung, feasibility em ike pit namem kadung. Dem ami dem be ala aimana kone bimulo. Dem nolu ngoluk takam ke nuksone. Dem de. Delokke ngoke loke bangem surulokom tatbo mang. Idakkom. Ngo jengki ke nakal hua ke tatku namlo. Ngok point tamlen name. Nolu ngoluk mingmo pela e. Duna takam nolu, ngolu, yekeng ebe, siang. Ngolu petomang, rot kone kom, hokue kom, birang kom. Ina hok legang em kom. Dilo dilo ngolu kebang entila. Ibom nam lega em kom he abu lutu na. Ngom MLA pamoto langka. Ngok kabi. Demiang ayana MLA non ako tat atunia. Tapang talok ke na alok dem agom tallan tunia. Oji Tasing ke keralok dem agom tallan tunia. Taku Jara de lutunia. Ma abu ta ngo ama abu ka iri. Ngok tanam lo, ri abu talem. Nolu ngoluk turke bem pasaye. Ngom MLA pulangka emdu. De, bimpima nam de, nolu ngoluk ke luksone. Pagla melo pipe lagi. Pipe lagi, dem de. Delokke, ngoke pangka dolung em ngok kumname. Ai dolung em, luiname. Mane politics lula. Hilo abu adu. Bí NPP em dulu. Ngolu BJP de hol ape lagi mang. Ngolu Congress de hol ape lagi mang, bím karik pe lagi mang, bím tarik pe lagi mang. Dem doi dem melangka, ngolu pangkame. Pagla emilo amie, pangka dolung ka himai gaidone emdo e, mibol enda kukom. Koit gedoku e, ilangka. Party de nok menam, ngok menam. Idola mibo ane, lugela enku pelagi ma. Iname he, delok kebang ngok name takame abilangka. Delokke ruhum rungam la ekum lok inadem tudem mata mairung, del gimairung. Idola heke delokke kom akone ahon akadung, ilo kom amane kom kadupe. Ngo ayo hikom, mane hua. Pangkang ko edo no lama di agom him ludune, ngo party agom lumai. Sahe ngo abu hokke kom ilado, ma Tapang Talo ke kom ilado, Ojing Tasing ke kom ilado, Taku Jerang ke kom ilado. Idokom, present hua ngo Ojing Tasing ke loyedung, yedak kom, Ojing Tasing ke munyi doko munyi toka. Tapang Talo munyi ko munyi toka. Ngok right ke democracy law e, ngo mane ngoke abu BM lulo kom tu ngok right ke ngo ye ko ye ke ngo ajen kama. Dem takame de muilangka. Delokke, kejo kom lumito, party party ingko luke luela mane ngol deke, bungka ma juka, eka juka. De luna ami de ami mang. Deke pangka holo mine kue mitom na karo kom, ulta ingko takir malum yang na. Wa ke lugam nam de, petam pangkang em poi do, em wibom dola, ayem gelangka. Ina madan te. Ina madolung keding, ati lula lula lulangkom, ngo kejo luto, pit nem, noluk ai loge, mingga be name, pit na amiem kara kara lagi dung. Bikka na amiem nol ngol melu ye melu moko, dolung ru banen bai. Paglai mel ngok ai inam ke milo. Ngo mi, lemi niglang kam lo ko ngo lingko nig ye nyai. Ngo da ke abu ho, ang ngo ke barai do. Ang leader he ke lap lagi dung. Ai ke muinam ko, ai ke manifesto ko, ate ko kape lagi dung. Emum ngo leader de ke ekem luma nam de leader pit ma. Lujing dolai luken malai. Bíke mane muinam view em lengkan hipe lagi dung. Bík muinam ayok kem lulen comments kape lagi dung. Demin am yaru e. Meeting no kamang. Meeting no rine long ne ka ito kong ami de. Mane ingko mana kadung. Pit mana kadung. Ami de, ame rongkom, Itanagar gidangem, Delhi gidangem, dure dur kurla, durgig nanying ana golunam de, korbo tate nina ami kadung. Ngok hua ka inge lunam de, ek jolok kanam lokke, abu Pangin Bole ho number 1 no ingedung. He angen bola ke lagi. Dem takam mingga langka. Ina me dolung kiring, ngo heludak, mane takam nolume, ayalangka, bimburem JCB ingkona upai lokom, try kilangka, paloru enik kilajuka, delokke abu him MLA candidate hime, wak MLA tu pama la ilokom pae, aga ami takam karong pae. Ye miwa ana kiringem kom, delo ngo him ngolu kuat ke MP ticket ko ana kiri him kom nol kom. Party deke ke luma, ngoluk Siang lu hok dan ngolu bulu kom. Party deke ke luma na lo muje na kom ayalai kam dem kom hokumdung. Iname dem kom ke dola dolung kiding aye luinye ngolu hilo ke picnic dobo na him moko ngolu takame enda bila kukom. Bíme aye enmo langko jukam la ngolu takame kumlaju. Mane ngore dinem keba hem lulangko. Bíke ka en muinam kedingem tu ngokom lukan aku. Muinam bekom lukan to, ngolu kom tayin to, iname ngo akomem aye hola lurila. Pangkang kumin hoin. Delok, kuhin lodongam. Taju Tare maika, Letu Bari dagika, Lakong Mangot dagika, laka blessing se bidagika kumke dola, wa unia. Holo, awa mudda lama dape. Ngo muituai. Tere holo dunggo kama peten hila tungko na gira ba dagdo ko amie kai pen. Tanda me kumpo la jorko nganye. Kombai dunggo holo ngode muituai. Himoko ngoluk yetonam. Yeruk lokke ila hilo lope ngoluke nyokgenane. Kerape kai ngo message amta belik to. Congress arom tat bilangka. BJP arom tat bilangka. Ingkona leader aro kom campaign no tat bilangka. Aru am mana no tallan hiya. No kebangam tatdokom. Campaign holoka discussion no pura tayin dongkom. Loka enamam toye, toye manam tomaye. Mayum tanname, party lo leader kire viral la, puja nabi mapeka, keba tabi mape dudung naike. De tani apu mange, dem apu dem gelang ol hukam nyok, hupakom nyok du teteng. Nom leader nom jari arla, ditak ko ala, election ko ala milo jari aku dada, election ko jari aku dada, nom iti bom du. No tani ni mai no de ye, no mentality lo, no nyok laye. Delok no dimak peki gonggit ara belo no de no ye jibona. Delok legape, muji pe lagi dung, dimage broad lagi dung, bortak pe lagi dung. Yame, keralupe, lungun nape, dolu belo, Rasing Gumin Hoin belo, ngo NPP lok MLA candidate pe 35 assembly constituency holo ngo, hai namo, garebe namo ko MLA la, dolu dolu la kumakulo durname mudurto. Ipala hengaba kap kanyok keku iname, tanname talem jamo me patek hoto, bu MLA contest kumain message am pelaito. Lega he, lega nge heke pak pikai, tadi langka, gikana polo de loge 5 tarik de lo ngo, anchona meeting ko, abu abu ngem tomdung hila ngo, 8 tarik de lo campaign am suru ye, holok suru ye mito. Ito name 4 tarik dolo SIC em tomhala. SIC em tomhala bole belo. Yodem du mogela. 5 tarik longa de meeting pe mido dolo arrest pe man bom do. Talem jamo me. Office belo ala, office documents takam ame bag langala, Itanagar pe geka ko SIC e. Tadi toka, legange all Arunachal holo dedenam teacher ame MTS am illegal appointment itung. Delok ara delo case dede solidung ito delo ako anguru pe FIR ko bila 102 Siang district holo ke appointment inam de talem jamo ike itune. Social media lo kom lenkai bum lagan arrest pe lagi to. Emdame FIR ko bila iname dem ngom anti tete bomla. Interim bail am langkito, date over am regular bail bimok kumang, High Court lo pe anumen gela, last lo Supreme Court lo mai ngo bail am lala hupa gadung ko. Lega de kapai se me talem jamo hai milo insecure durai ke, api de hubida mang. Bime de ko polo putar puji ko, hola ara lo le pelagi dung. Election contest mo pelagi mang. Lega de officer kini ko he ko mul age di du, him age di du. Tani de ko file takama me lagi into. Iya me talem ok ko ka ama. Ida iti tete bom nam dem hina de huak ko ala ke kune. Gerong ka bom lubidu. Iname delo iti tete la anti tete la yadula ngo deri. Hilo longa ate ko ngodu, hilo ate ngodu tu lendu bane not kolo. Nyampo kisa mom hola ida kom, idan tete bomi be pate gam kom tu ya, dudo kom, ngot pate gala dudo kom, election no ga ye. Dem adong kom along ke de de ba dudo kom ngo contest ya. Kiang kom ade toga roden ngo yerung ya. Ngok kisa na miya, murko poisa kamane kata ke pikam jana ne kapila. iyem la togar odelo hatku phalak tamaye. Election ko iyen amo kumnam de bottera gímange. Dem mui nongkin gela tohak dito. Hilo ngomun lentor nyampo hoi milo enye ilo ko mema iye. Ngok kisan ami Darasing me kaju kusti ilaju kamu nade mengker yawa gere dai. Bego lala tu belu bia. Ilo ko ngok kisan ami me. Ikam ke ami kaju ngo ika wrestling ko ika ko bia lunam de tu. Legang ko kaju pemeng toka. Ina me holo Ati hai dung, no, holo tu ko kídíng am, youth em airu interest tu ai, youth kídíng ko target e, inam youth ko kom tamang hilo, inam educated na uneducated youth takam em, ngo target hi kadung ai. Delo holo doying ko kadung, not exactly doying, idokom practical atiko, no dusmone, patpe mitana ma hulung durga ka iye milo yoga tangma ka, pakkan ale dan pasie. Huting ka dana patta ta dana abla iye milo rurung milo amma toka, epuk do iye ku nok tukulok apilang ko miye. Getis bom dunga apta ke kalang ka, abla lang elo, eling ke tan nang kal alang ko no ami tem ko pecila do. Exactly dada kisa ho, ngo, wak ke nolum lubi anam situation ho ko bikai. 100 tu ami dem ngo appointment dem ima. The director level e ilang kalang kun ami eke. 100 tu ami de lo, Itanagar director level lo ke appointment ilang kun eke. Talem jam ko signature kamang amin kamang. Ine kom clear cut tu gitu. Only DDSE talem jam holo Siang holo tuto le kape. Bika minam dal ilik dulu mel buka dalo. Takot ko koyang ko ilik album arang ido dulu minam minam de. Lega ada talem jam contest demi insecure. Iya me hupak hulung durnam do ida adung. 100 tu ara holo 27 ko major opina kadung. Kono ke terminate ikunam delo. Ngoluk dumra kina holo ke 27 opin ko kadung. Ada dusmoni kadung ngom itoka. Badam ko kiri bai madak terminate to kulo patak likto kap ibom nam de tu de botten agome. Ngoi nam kamang bulu ko ram kidu. Nyam otu yote ko rap do lenya. Degange. Yame de ngok ke joke. Hulung tu nam do yide. Yame ngolu holo ngo MLA ido nai ke contest ke ngoke ibom nam de. Kursi ka bolang ko bitimang. Panam donam ka bolang ko bitimang. Tani de panam donam hibiang limit kamang. Pangka dolu hem biar milo 35 hem bikam, 35 biar milo Arunachal hem bikam. Prithibi hem bin akom tara takar tem ko puriau mang ngedung tani milo tada. Dan sabta de longo kamang. Lega he ngolu senior ami kini nga menyi ka konandung. Apa sar ke soboy de ilang ela hupak lope, kiloke longa ko lope. Ngolu political development, ngolu political administration, ngolu development ai yase isi satap kama akyampa. Ati sense kamang same trend lok gitu. Ditaka pi election ilo kama ditaka pi ko delubinam kamang takame ken hidu. Enjoy la ye leader heme kom lungumang. Pas pa poson na adil ai kudi nunu baba you are 12 1 baje nom puni ti bomla. Algi pura di la anna. Ultimately lastly Assam bel auction gari rebila. Nom lakh, 2 lakh, 50,000, 10,000 tombi kila. Lup na ke dinga dem langge la bun bi aku dada. Idokom aku ai kom nolu gedong ku dada. Dem aku ai kom nolu gedong ku dada dem creation dem no langge isi dong. Iya me ngo luru nana hinying ke dita kolo candidate anyimang. Candidate api pin ngoko wa ga tamut ba yugo badi me lapi ngoko ka iya. Soise noluk ke, hana ami ang ke, hana ami ang ngo he. Delhi lok ana mimang, foreign lok ana mimang, mipil him noluk kendung. Tani ke character and integrity ame, mipil ke personality am kenyindung. Soise nok ke he la ikan no ikan man. He ko noluk ke ala trial am mari kito di dem tu no kendung. Idokom node poson du tete mílo, aye node ye mílo biar toka. Kintu no change lagi leader am change toka. Dewang lunam. Kera del kape, mane vision mane ngok constituency hok legape ngok ingko kola. Ngok ingko kola muidu ka ala ingko kola kangor. Ngok apu ke ingko, ami ke kama ngok apu ke ingko kadu. Ngok personal vision e, noluk ke rabu usip lukan hipe name. Ho, number one point. Kera lupe kalangka, Namsai. Namsai adelang Siang district ekta file lok approve name. Ek din lok ekta file lok approve name. Yang ko mingum ya meng kede Namsai mende bojo kadu. Namsai kolo la tuingken mo Siang district kolo la edun. Dem ye la idun bo ene. Gam leader ke panchayat member ke bilang legan kamang. Ngok constituency tak, ngolu ke 35 constituency holo ke takam lok ke, keron ya lu pe ige boro ke meling nam MLA mai. File atel approve nam atel telo kangkai ngolu balam. Mane, se ngolu paro de lok ilage hupak lok ke. Ibin fana nyong ata nam ibin mini secretariat bonai do nuna hupak lope in mangada. Namsai ke ila, pura mane painting idi dakkeku. Dem leader de komjur dom leda. Dem nokom maniye, komjur aro dum. Idokom no ega bega pe bili do dem kom luti mang no de ye ya toka. Delo rong ame, delo rong ame, belok ara belok headquarter ru holokom, anyong ko ata na kering em kom, dera kon no, engko de, igo de ta tamu. Bike kem, declaration of lubitu. Ato ata na atiam, ato atina anyong ata na atiam kom sahi dong se ekdom asli ai pe bima. District headquarter medical ko ato. Aina fund. Dem ai pe ma use pe lagi do. Bem nol taka meta hitu. Bel ami pengger ore lo uye da. Well connectivity. Bedang lom layam lagat iya ma emergency mana da akon du. Emergency lomgan ate, lomgan ate puru uge kolo mi ipe lagi du. Deke deke ada boja ko imam. Education holo. Education lo mo ahi education department nok ke. Kolo la ka ena gondu kolo ingko na komia, kadu ne ka ali la ko ke education du komjuri dun. Dan pura mo kentak dun. Lunam mom de takam ila dun education standard, education quality. Quality of telo ka purlayen. Quality no kene ngara bela ko hai. Quality job top leader de quality di mak kama de quality officer no le mai. Quality kaman officer amkom no di mak de leader, leader de quality karo no quality karo na officer de bonai. Ni tom ye. Job good quality ne kaise quality? Agom mum de abe ri ko election ikene. Quality election takam luya lu. Luya, luya, nyok ya, nyok ya, nyok ya, nyok ya. Kahir no school amkom. School kom kadu de kaku mane, jor kom ada kata dung ada. Napa mu quality, quality luan tu. Demi nama, holo education holo na, ngok jor am airu tan molu nam de. Holo kapali de, holo strategy. Strategy mane no, etku ko am idang iya mulo, edang ko am idang iya mulo, kuhu dalam la, kong lalang el kusien maida. No, edang ko am iya mulo, preparation iya, dalak pae. Dalak pae, delok, tare pinana, sob kuch, ati takam ilage me enyen. Dema mulo, emu, edako la, mulo, entok, no da, edako maida, etku ko maida. Hito gida kom dekepa. Education holo kom, only strategy em no aipe bonai ji mulo. Kapadi edem tekul pelagian problem bonai ji mulo, mai no dem crush problem dem kotonge. Holo, takam lokke, ho dudu dada, DDSA dudu dada, duita ko proposal am likhito. Ekta ko Suble telo, ekta ko Bori area telo. First trial basis loke idope emla, IV, inter village school anyi ko proposal bito. Dem ko pisa ikumang. Nyok hikai. Inter village school de idung, holo middle school dorkar mang, middle school ina to pore pore bangkai. Primary, pre-primary ama, dolung anyi kam, au kam ladu bangkai la, school de boarding school, private school, boarding school ka iye. Ration pani sab kuch udhar hoga. De iye ko am inko benefit aja. No, holo ngolu, bege ko ame school me melik tolang tala, ekum lahai ko ame, huyu me pori tolang pori, idokom, ana budi ko pori boy. Boarding school lo dudo la no hostel superintendent aipe guide la, principal, headmaster aipe guide la iye milo, logem ko poriye, yom ko poriye, double benefit. Melo ko loke ngolu poru dura ha. Middle school ye dula. Ampirem galang ko hostel lo dula. Monitor, babu de meto na. Abu ya monitor ngolum guide la. De boje room ko kam monitor. Delok hisaba IB school de emphasis la. Emphasis do mo mena. Delok rongame holo kangkila. Ngolu holo education sector holo, de diko poriam delo, belo ke no degree em kumkum hina, de patem patem me palang kum, no degree dage la me legang kama porila. Edit ko no pori, class 10 no pori no lai holo no PhD ala no level porinam level de dage la pelagi tu. Dolung ala holo kom dentina kadu pe BA porine, MA porine. Ingko ko lidun. Iye nam kamang. Kondo ke result ko kalangka. Melo, kondo ke result lenkuna ingko. MTS lega, MSc first class mathematics e kom, MTS lega interview bila pade. 10 pass de ingko ko yen. Quality kama milo legang kama. Acha, lubi ko, takame quality kakai. Takame quality kakai imilo, job opportunity kai daken. Takame quality ka imilo, binye daken. De ngolu MLA lo, ngolu leader lo demand nai. Nil. Nil. Quality ludo takame quality bimilo kom, kolo la dagi ini ken. Dita lo suppose 4000 ko porine lendu milo, job opportunity e 200 ko kom lenma. Dem ami kire kolo la echa sinye, de kama. Delok abu dem beto na. Ina, ITI. Berapa hikom non kane katupe ngolu Nugong Bridge. Kane katupe Nugong Bridge be ina, botteru na compound ko torgol igela, kairu ekuma mola igela, kopak bagat ko ila metun. Dia leader kagere. Aisa nahi hota, de ima. Bem kopak bagat iga pe mimang, ITI, class 10 pass rongam, 8 pass rongam, diploma course iga pe. Dem kaya ka aman momdu, ditak tangoi. Waste seda, government bitung apalan. Kala principal laling la, kala faculty member laling la man. Kapale la talbak, porina ati kurang laling la man. Kyo? Dem hol ila MLA idun. Dem hol ila MP idun, leader idun. Botta botta kedar ala gula deka, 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 deka. Aisa nahi hota hai. Dem no tokap tokap leader no kom dekera character, dekera quality ami no de ilaye. Dek lega leader am change ke pelagi do. Delok kera ke dait ko. Dait ko, takam education no ludu dait. Teacher poribo na ke dengan training iko. Dait ko kera pegai kadu. Dem ingkolo ingkolo monyong liktom kenmang. Moto di bomadi. Acha hol dai da duhu melo kom se kom 50 ko sigi da idu melo 30 de ngok Siang ke iye da. 20 de bahir ke ada kom. Hupak dait inam lega Pasighat belo ngok kue compete lama. Ada tu 70, 80% idung dem ngok cut off limit dem ngok kue pangkumang. Idan tete lage la, anyi ko ada dai, mungko lo, sepa lo, jene tele pane pangkai. I Siang belo ngoluk kue compete lama. Gam kali ya kaman bom lama tun. Nyampu ai ku nok kerala, deke deke hunga telok ke. Aisa nahi hai. Ato takam dedina dedina dulangko, menggap gelangka, menggap gelang dedina dedina dulangko, edilo nok education pori pokok ai mai de society da kotom, da ukuna bare kotom, da ami kiri da kotom. Education lo lori mangka 35 kotom, legang kama. Aru education aila ye, education aila ye mulo, no nokori iti mangko, nokori nama iya apa ko kadu bedang. Dembaram lengkan to pena. Iname, ngok kaname, holo ngolu quality kane kom, quality kane kom kadung kua, apa ni ngok kaname kom kadung. Ngo ido mulona, ngo MLA ido mulona, school bere tu takame tu yau imai quality kana kom kuam malan bidung. Dem quality kana ko kede ngo ido mulona. He ko kue, UPSC, mangka APCS, prelim am he ko qualify doti. Ngo MLA iye mulo. Coaching center ngo lo mo maina na. Bolen beh na ko langa bian. Per head Bík tuition fee am MLA late lo ngona dorbian. Ngok pocket lok tu ngo bilamai. Ngo dorbian ana. Elo main lo compete nam legape. Dem na ilape lagidun. Education no. As a leader. Dolo. Dolo. Heko main, heko prelim am qualify dode. Heko mains am qualify dode. Dem kiri dem koi mel incentive biye nana, aru mo kulin nam legape. Holo sector like ngo hupage, party agudo ngo bui no, bui ni no ngo koi dung, education sector lo buk kisa ila lagidun. Aina ko kudi bade be porila, porila, ai porila, porila, delok legang tama. Ai inam lega, no strategy em bonai bito pada leader. Dem hilo lope, lunam kom lumang, dimak lo kom taru di kamari ngonu leader kedi. Me kom lumang. Delo, health sector holo, health sector holo, potar holo. Konnong recently kadung, dek dira ate dangkum lete X-ray machine, deke, no. Jan ate ikum litu. Number one. Number one ngolu ka nama da ati de quality karun kaman. Ngolum lengkan da ya election ain lengkan da ngole litu. Edit ko la ati da ageri dun. Dem ati dem operate ina dem ati dem handle na lega doctor ihi maida. Dem technician dem technician handle bana laling tu laling man. Bada ati bada photo real negative ati lingnam karun ba ati takam. Delo machine delo lingnam ati line litu line ling man. Dem ngoluk ka na. Nai. Matro ai bas nok amik dem memur to mula ati hina, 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 hina melangkan tamkan tu. Ige le nom tamkan nam ati beda arok ager gendun genman. Ground level ager gendun genman kape nam. Dengok public loka utility mane use kadun kaman de kape nam. Wo cheez ne dati de kamang ngoluk lo. Dengoluk paklo nam yeke na leader ketina. Apa na de kape dia nam kenmang, yeke na kede nam sida sidi. Ngoluk luke nam. Delokke, tatkap langka, abu kídí kom, ejo kídí kom tatkap langka, hilo ke duman youth kídí kom, unemployed youth kídí kom tatkap langka. Edilo ngolu, as a leader, edilo ngolu, vision kamai de, visionary leader kamai de, ngode iya, aru ai maya maya iya. Ngo, ekdom mane, ngo, Ina runa ayala kom arung kolo hohuk lendong ilo. Ngo iya. Iya mane public ka adbi danya, adbi hilai na ngo iya nama. Agriculture and horticulture sector me ngo ekdom emphasis biya. In case lendong hina ko kaya milo, nolu hutbon dola, dalam jamono, dekana tarik lo, dekana somoy lo, hina nok lukana video na nongom tamkan te ngom molo. Ngo iya. Agriculture, horticulture. Agriculture, horticulture lo airu tadi langka. Elok Tawang Bomdila ke hana liba liba amu duna kena kapel la ngolu kakum dun poisa de. Abale. Dirang amo ngolu mangkam yang amo kai la dem kum dun. No de dun amo kadung. Eku bem gilenyan de dun amo nama. Nok among kiri de duna kiri de me, nok among kiri de me, hupak lo pada. Ka adi yusi nok enma. Bagan kom liam iku ya meno unturang atau golek dung, balance atau golek dung. Bagan kom i luku ya meno, na LIC atau golek dung. Delok pai na ati ima. Visionary leader iye milo na, visionary leader iye milo, noke kahinam, already na 50% no kadu bo tu among e. Among kana means, problem hoga 50% em solve du bo. Proper planning, aipe planning igal ibo milo kala successful mai. Planning, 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 takam ludu. Planning hai ko full definition am kenna leader kama upak lope. What challenge du? Hai kom kenna kama. So, strength, weakness, opportunity, threat. Ngala age planning, planning training amba ame dapat balo itoka. Ngo kenyin no. Koi bhi cheez, ingko na sector idokom planning am kapel itoro ngo kenyin no. Iya me holo horticulture, agriculture me kala ngo stress biyem dun. Tadi langka de. Agri horti holo ngolu aram se age bori ladu. Lenje melo kalangka pangka dolu holo ke 10, 10, 10, minimum 10, 10 admi yang ngo bonaiye. 10, 10 meto, 10 meto. Ilama pas jon ko lendo kom. Haha, ilangka pangka dolu de itola ngolu nangka, nolu na competition lagi ye. Nolu age competition lagi ye. Ka ila miem nolum takam hina ila si itola nolum nakama, kangge ito nolu. Riba de paro naikum, kangge ito. Idola nom dimag dem guidelines, nom guide na ami kama. Delok legape ngolu lunana, horticulture holo, ane kedika tadila. Horticulture holo, ngolu ye anam somoy holo ko ngolu kayar tabudu. Horticulture lo, agriculture lo nolu me tar bidu dai. Tar bidu ngai. Barbed wire. Ina langka mila department no bidu. Dem kani du ngolu ami kidinge. Telo lama da e, tar dem lama da e, dukan belo kar ginange. No ko odung, tar de no alang amange ada. Idokom ko alangela, office tek lala kala toke ke lobby ke langela, pocket holo no 5-6 hajar belangela endungko. Dengko horticulture scheme. Ngode imae, ngodem pura ponie, tar orman momae ngo. Horticulture iya biye milo, ngo community farming am ngo ekdom emphasis biye, community farming. Dolung ame, Pangkang dolung ame, Kumku dolung ame, Jorko dolung ame, ngolu ina ha. Area ina ko ekdom bottana area ko. Kiru ko ajmar patat anya ongko nolu dukito. Dem igela, number one, protection. Amo protection iyo nana. Dem igela, belo ilig ya milo, horticulture ibo ya milo, ngo belo nariyal ahul lalang kala Pangkang hole bo yauli dana da. Belok lalang, apin ko lalang kala, nariyal lalang kala hol level na mane de fail duda. Bikin planning kamang, dimak kamang. Pasighat amo bal kaju Orange Garden ila aju kablu bona migom deli da de fail duda. Delok legape, area dolung marking motoka, soil testing. Kon kenyu api lok kedeng am latoka, center lok latoka, hupak nolu moteng nam dorkar mang Pasighat pehe, amongam, nok amo de kana quality la testing iku kadu. Soil testing dem nokara ipo pe lagi du. Deka makan ko iya la nok bidin ke lagi mang. Huyung maro holong olu dam na bagan de dina kadu. Tattoka ejo ke dinga. Bojong ko map tattoka, no meeting am duto kala, gebang am tatto kala, ingko ko luto dem nolu nam de no, belu kamae. 5 minute ko dudo ko nai patat kam langka. Holo hai midu, amo amo testing ipo lagi du, department officer du degla. Delok idong ame, delok amo bade nok amo bade ingko na sea level lo lakadun. 100 meter above lua, 900 lua, 1100 lua, 1200 lua. Holo ngoluke holo aina te deduna nakadun. Dam dam ne. Example ye milo, hazelnut, akhrot, delo ko kiwi. Dedina soita item ko ngolu kolok aina kadung. Dam dapia. Dem ati kedi deme, ai pa with proper planning, bem among soil testing igom dol iya merkala successful mai. Huak, dem ati kedi dem kenma ko bidu, kenla ko bidu, ngom bina me kenma pe. Kera yena leader kedinga, kenma pe. Aru kendu mula rakeng, nolum nehitu. No bagan delo dem la iye milo nom nulu bama ila 100 lom nom delang kumai. Nom 5-6 lakh lo delang kumai. Economic badly, economically no strong iye milo nom lakh lok lo delang kumai. Delok legape ngolu nana, horticulture, agriculture holo ngolu strong emphasis bila iye milo ka len mai. Air lo bi, air iye milo, air successful mai. Ngok personal experience ngok dolu bade. Hima takam gongko la mebi do, abu lobak do ido ko anda ido na kaduda. Maintenance 1 saal ko, 1 saal ek bar ko binian na. 3 saal ko maintenance ima dogom ladu. Ngok lu anam ate kiri iye 3 saal melam lo no, ngok paen paman no kangken iye. Pass group successful iye milo, pass group successful iye milo, MLA ko lungi hinam kamang, department ko lungi hinam kamang, nona aga iye. Competition ila. Iname, ngoludung, in case I milo, agri horti me stores emphasis biye. Delok lo kame, delok saat saat lo, agri horti lo korgap dagla, farmer union ko mo bonai moinana. Only for 35 constituency hologe, farmer dong ko interest na farmer de ko kadu, group ko farmer union ko bonai moinana. Nok agriculture, horticulture product dem holo no kole he kola ani mo mai. No anyong ko, no anyong ko, no anyong, idum hiyo mamam ko truck ko lenya. Red ai do, do panom hiyo milo, do ma 2, 5.5 bosor telok kiye. Marketing channel ama, ingko no ningla nyeri de marketing channel ama, MLA re ken boy, leader re ken boy milo. Poisa de mu bana asia. Loka ko dada. Dem ima tabu de election toya ya tiya. Election apa na? Leader lok 20,000 ko to kita. Lakh ko lato. Ngetkum ngela to na ido la, ngetkum ngela to na ido la ngela, lau to. Kitna chalega? Lenyi lem tu bimai, election mela no kari dinam lega lo diktari, ngol karu da. Nunu baba nom ibo miya, yolo yuma Tripura ibo miya, election pa bito na. Kahi tati kokom mai, ala imilo koma bijidum de mau, no angkoi mai gue. Dera iti dunai, idu lai, dem hai ko mam numai. Delok legape, no age mojbut hinam legape. Ngo MLA idokom takamam contractor bila, contract bila mai. Detu ngo toke mai, ngo nom deye deye. Ekjon ko bidokom, ekjon generator bidokom, lenyi bikumai. Abu de kaduna ko bodo om de. Delok legape, no age bona hinane, agri horti. Individual dubo la lumulo da duna dubi aname kadung. Agri holo. Pina hel apa ko kenne kadung pe. Wa ke ngolu kanam takin. Ya kana takin ke takam nol kendung. 1 kg lo le, 1 kg lo lene tu 2000. Dry na 5000. 3 ton ko no holo, 3 ton ko hukai gaya lauro pika hol ko to 1 crore 50 lakhs. Nodem pala milo nok, MLA nok kera alam alam kula, nomo gus gati do ila mae. De ima takam, de election ai takam no party tumla idung kura daiya. De party tumnam de noker adilon, nasar adilon biya de dalo burhi dong kudada. He leader, he leader nuga dong kudada. De no mini idu. No kagu hari bom dolo no leader change ma. Tadi ma mi change to kena ingko bumru bonai pelagi, bumru bonai pelagi dong ingko ko. Leader am change to kena. Tadi ma milo ako dong ngom hupak sapo di ngom election elect la nolu ngom laha dong. Lol ma milo abin to kena. Kya jabardasti hai? Aina leader de, leader aru milo nom rekol angkumai. Aina leader milo nom gus bikolo nom lingkolo angkumai. Kyu bolne se, kaila milo, aina ya ager itu de me. Mai ngolo wage mai keng, ludo ko ek bar ko iyo to ko public ada tomye. Bi komjuri, pama em ya nok ala de kola adung kun. He ko redu de, bi ager komjuri menghidup, mahani datang. Dari laga nom lalo dila datang. Nok kira dana poisa dem ere mapa, bikom, rena bikom, poisa ena esing kamape. Isap dung, 5 ko bito ko madung, 1000 ko bito ko madung, lakh ko bito ko madung. Election over ya nama total idungku. Erit ko lamo, kerap ko erit ko lale no ekun. Dodu takam dem nom tanmai. Dem culture dem, dem trend dem nang olo hatai pelagi. Idola. Hupake dem ngolu tumbang de condition kadung. Hupake he leader ko tudi kotoka. Bimaye kom kotoka. Karon gara somoy lo, hakobal en ko nol vote bi, en poso ko vote bitun. Nati pama wira kotoka. Langku lagi do. Karon no vote bida. Apa na lega no choice toka, kisko dene se hoga, ye mela mau liya bonai lagi do. Demi toka. Delokke, agriculture horticulture lo, agriculture horticulture lo, tattoka, tattoka, de ilangka nom facility yang bilik ya, malik ya, melo pakka peliye. De ilangka murko bilik to, facility ate nom bilik to, igela, officer e, leader e, nom, olo imai melo, pel langko bilado. Delok legape, ngo MLA dona ika milo na. Citizen Charter emname counter ngo kuliah nana. Citizen Charter deloka lidune, tadi toka, nyampur ko, yor kiri educated ne yor tata ko, Citizen Charter delo, delo ngo kenna ami ko main nana, bahar bag langa bila. Dami de, edit kola area kala horticulture scheme kadun. Dem kapel apply pelagian. Scheme kola no ida, dem kapel no successful di pelagian. Dem backup inako, dem follow up inako media nana. Department officer lo, department ke kali duna, bito, bito, no, tare bito, ito facility bito, ito imande concern kakumang. Karon, no signature mi gela no lato. Bitu bikelo atí ponnam kamang. Iname follow up ko mikumang. Te ngoluke fail kena lering. Iyame. Delok lame. Akon ngoluke change ename. Ngolu kenna kenna officer bojja ko kadung 35 ke. Kenna officer ke dengan bahilo menyina matu. Aina officer am. Ingkona sector lo di, ingkona agel ipelagel aipa kenna officer bahilo itu. Ngo MLA idung ilona. Ngo mul bidol di malai. Aina officer langai na. Bíkke ngol atí aina kubida ngol pai. Bík di maka ngol use lai. De akone. Delokke dake, ngolu hemidung. Olo, bai bagan ngolu delo, botte botte bagan ngolu ekdom mane 50, 60 hectare ngolu bagan idom dokom. Road connectivity kama mele ko agene gindo. Pangmae. Pangmae. Large scale imulo biya. Delok lega road connectivity. Waktu all weather road imangkom dayalu ma padang pingkai matro leasing and mercy da pada pingmang ada. Abu te to kurin kai. Delok main road to ilang ala. Ngolu ingkon horticulture, agriculture scheme ini amu dudung. Delo road connectivity. Delo tu mote na ko, tadi awal ko lagi mai, tadi mote mo mai. 60, 70 kilometer tu mo mai. Dem connectivity em ilik pelagi ya. Dem imilo na road connectivity elang, noga cultivation de, noga mane farming inam de are len kai imilo. Ngo election aya MLA lok, 1-2 lakh ko 50,000 ko, deke deke na bahana ina ko mai. Ngo economic lagi strong. Dena ngo mudda, main mudda. Asli holok dam hok lega nolu aipak kendun, kenda kamang. Nolu ngolu mato, engineer ko mai kenyin mangi mate. Matro ngolu kendung, dam moe mulai tok hona mate destruction. Amo antu lele, okay. Amo antu lele. In the long run, time guyam dadi ko inchi pire hokko ke ngolu ma mula ba. Ngolu tu lehana bu kage ko ledu. Benye mula tu kona ati dudu biya mangai. Dadi na pohona mati. Ido kom concrete kenna kamang. Iya ma hemati me, hemati me. Lamme lo kamu hengge noi tu noi, lo ke mam na de noi tolang ko mihin lai ko. Tona de ko mam ladu. Asli ab lo kenma dape. Te kom kendung lu hilama. Dam hok aina mam kendung, ai mana mam kendung. Igala dam ka alien he kom kenda kama hol moli dia mula. Kal moli dia. Moli rongam bin o tomun to koji to kai. Delok legape ekta solution ko kadung him amo him nok amo ngok amo atok ko rodo kom akhir atok ko kadung mula kom. Mona mato ko kadung mula kom dem monai oida. Dema mulo, dema mulo, dema mulo, government itu, waka government itu, adina billion crore me dar ike wa. Dar la nam kini interest barila, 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 dorlangai kumai. Dita kangga ko government nokori ina kini, dorma bima, dar bito kumai. एक दिन ऐसे नौबत आएगा, जबरदस्ती है। Kala जबरदस्ती है। Apu apa? Apply legiye. Pangka hok anggo koholang ela, paga betubiye. Jorko nge log ing koholang ela, Guwahati en boye. Lingko, mengko belog, riga belalang ela, Jonai betubiye. Then irit ala, idang along dela ala, anyi ko lodo apa iye. Midu bentuk iye. Anyi ko apa, aye ko, nama eno. Yokha ko bilang ini bono no kada ko nang kumai delo. No ऐसे भी कर सकता है. Idol imang ada. Dem imang ada, amo him ngok, nok, gona oina. Amo mar iye melo na ngol pangka ba de dulang dorkar mang. Head ka mato ma. Imo mai tomang dolung lulai. ZPM mate lulai ma imo mai. Hajare ngol dagla lutong legang kamang. Dek lega ekta solution ko kadung imo mana. Iya me mingga ke toka solution ngo kendu. Delo tadi toka, delo ke ati de head ka bau momun hiam ngo de ye de lubi omulo. Ayen. Ayi mai dan. Beko ready ye da. Dek lega personally dulu kila ye mulo, ngolu biye na. Ma mílo support tola talem na. Nga aiye lega kom ye mílo denom muina. Igal anyi lok ate ko totoka. Ya to party totoka, ma al totoka. Dewi. Delok lubo langela ngolumai, dem lubo emilo practical lo ap lagi. Practical lo ai anam legape MLA ipe lagi. First session lo ngomong dia. Article 371. Delo Nagaland inam ke haya. Kashmir inam ke ngom dan alim gelo. Ngom ngoye. Alim ma ilamae. 60 MLA arar batel ro alim ma ilamae. Bill pass ma ilamae. Dem kala bojai mune dem kom genno. Dem nong hok kor lo kriye lujum mang. Langkol yo kriye lujum mang. Dem hok kor lo kado. Dem nong leader de mai kendu holo buluna. Kendu holo buluna. Ida kom lugot do. Ina ma, delo luru bidung, takken toka, dorkar ye milo, anytime, buru kira ko detail abdu biana. Iya ma, holo, delo meri olaju, lu ami milo ko dete na aya na aya delo ke boho bara lu ya. Ida kom dete na lukum lukum tu la age ila mana kum dema. Ngom election lo holo 24 lo jitai do na ikem liam na. Ngonok le ko mingol lagi lengge milo ko delo belok dete na ke lumai. Inam delo luri do.